Ullumikkut pingasunngorneruvoq. Ja. Aprilip 11-aat. Isiginnaarluarit. Påskeliivippoq. Påskeferialiu. Tassa påskeferiarpugut. Aqagu fri, aqagu sisamanngorneq. Skærtorsdag, sisamanngorneq tannaartoq. Taama taasarpaat. Taava tallimanngorneq illernartoq aqaguagu. Naa, det. Sapaatip påske. Ataasinngorneq påske aappaa. Kukkorujussuarivimmi sisamanngorneq tannaartoq. Yes. Okay. Ullumikkut siullermik takusassarput Adam Evanni aasiit. Kingullermik Adam Evan soorlu pisinnaasai. Piginnaasai. Pisinnaasai. Pisinnaasaalu. Isaasalerlugu annikilligaluttuinnartut, misigisai sakkortutsikkaluttuinnarlutik. Annertusiartortut. Aap. Oqarput annikillartut, annertusiartortut. Ilumoortumik ilaginissaaluunniit soorlu. Quilertaangaattalerpara soorlu. Ilagitillugu qanoq, man ved aldrig ila. Nalunartuaannarpoq susoqassanersoq. Soorlu piginnaasai alliartortillugit. Ilaanni ilagisoriniarlugu, ilagiunnaarlugu. Tupannalaartukasiuvoq kingullermik. Soorlu maani ullumikkut tupannarluni kisianni maani amiilaarnarneruleraluttuinnartoq. Amiilaarnarsiartorami. Taamaattumik ersituujuguit siutitit imaluunniit isitit matullugit. Imaluunniit allamik isiginnaarit. Massakkut nuutsilaassavat immaqa ersinartoqalaarsinnaammat imaluunniit. Mikilaaruit ersitullutit. Meeqqamik innerit ilagiussigit immaqa massakkut. Tulluanngilaq. 10 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Adam Evan takuniartigu! Right. Manna marsilaariartigu. Adam Evan. Attunngitsoq. Matuammaruk. Eqqissiniarlu piani tunissavakkit. Massakkut maani Nuummiittumi Simpu kollegiamukarpunga. Tassa taanna kollegia atorunnaarnikuuvoq. Tassanngaannartumik ineqartunik qimanneqarnikuuvoq. Tassa taanna saaffiginnissutigineqarpoq Adam Evanimit alakkaqquneqarluni. Tassami ineqartulluunniit iluamik pialugi suli piiarneqanngillat. Tassa taama ajortigivoq. Alakkalaartigu. Tassa Adam Evan maaniippoq. Isereersimassaaq kavaja. Adam Evan. Hej. Qanga illit maanga apuukkavit? Ersinartoqanngilaq, nipiliulaaginnarpoq. Anersaaqarami maani ajortorujussuarmi maani najugaqarsimasoq qimaaginnartariaqarsimapput. Piffissaq sukkanerpaaq atorlugu. Taamaattumik ernumassanngilatit. Tassa taanna saaffiginnissutigineqarami maani najugaqarnikkut inuusuttut. Manna qimaannarnikuuaat. Tassami qimaannarlu ila malussartarami. Ujaarliinnarniarutta nassaarnavianngilagut. Tusaaviuk? Aa, suna. Pisuppasut. Oqaatigissaarpasi. Kisimiikkaluarpugut. Sorry. Sunaana? Sunaana? Ilinninngikkuni uanniippoq. Suna, Pipi. Adam Evan. Adam Evan, sunaana Pipi? Ha? Tunumut qiviallariaruna. Sunaana? Sunaana? Manna inni naalliutsitaaviusarsimavoq. Maqqissiuana. Naa, tunumut qiviangaat. Nerlugilluanerluna. Naamik manna eqqissisisinnaanngilara qamunngartariaqaraluarpugut. Oo, isumaqarlunga qiviaqqusaanngitsiga. Qiviaravit? Naamik. Ilami qamungassaattaaq. Aja. Qamungassaat uanga qiviartoortariaqassuunga Aatami Ivan. Aatami Ivan. Aata. Aatami Ivan. Aatami Ivan. Naamerluun. Aatami. Aatami Ivan. Aatami Ivan susoqartoruna. Aatami Ivan susoqartoruna. Aatami Ivan taamaasagit uanga anissuugut susoqartoq. Ersineq nukiuvoq. Sanngiissutaanngilaq. Maannaartarsimavoq takanunga maanga taarsiorfinni unnuakkut oqimaangertitsisarsimavoq. Sunaana? Kaakami taasarsimavaat kananiippoq uggornaqquteqarpoq kanunga kiilerimut errorsisarfimmut. Errorneqartarsimapput paasissutissat peerniarlugit. Taamaammat maanngaanniit kanunngarsinnaannginnatta ugguuna. Ammut majuartarfikkoortariaqarpugut. Manna aamma naamasinnaavara. Tassa ammut qaqquaanga. Aatami Ivan, uanga maani. Aatami Ivan. Ilumoortumik ilaa quilertanaq. Tupaqqarsuarput suli. Uanga upperinngilara. Upperinngilara, ilumoortuuvoq, uanga najuuppunga. Maaniippunga. Maaniippunga. Najuuppunga. Hej. Hej. Illit ulluinnarni imeruersaatsinni imertakkanni suna imernerpaasarpiuk? Pisiniarfinni pisiassanni imaluunniit. Eller sodavand imaluunniit kaffi imaluunniit te. Ajoraluartigu sodavandi. Sodavandi. Ja. Ajunngilaq, nuannaaruk mamaruk ajunngilaq. Illit kaffi. Naa, ullaaq kaffi, ullaap tungaanut ulloqinngilaq kaffi marluk tassa. Nå, illit imertortukuluuvutit. Imeq, mamartorujussuuvoq imeq. Nunatsinni ingammik ilaa, nunat ernga. Kajaasa, Kaapa, Kajaasa live, ullumikkut. Sammisussaavaa nunatta ernga. Imit assigiinngitsut qassiunerput eqqaamanngilara. Uanga. Assigiinngissutaat eqqartulaartussaavai. Pikkunalaartukasiugunarpoq immaqa ilikkagaqarsinnaavugut. Taamaattumik Kajaasa live Kaapap nunat ernga pillugu oqaaseqalaartoq takulaarniartigu. Asasakka inuinnaat soorunalumi minnerunngitsumik pisisartuutikka Kajaasa Live-imik atuisut. Ullumikkut ulloq nuannersuuvoq. Eqqaamallugu aamma qujareerusuppunga illit pisisartoq. Qujarusuppunga takorluuisaravit, takorluuisaravit. Piviusunngortitsisarputit. Eqqaamallugumi takorloorsinnaagukku piviusunngortissinnaavat. Siullermik oqaatigilaassavara ullumikkut Kajaasa Live assigiinngitsunik, assigiikkaluaqisunik kisianni assigiinngeqisunillu takutitassaqarama. Tassa ullumikkut nunatta ernga imeq H2O takutilaassavara qanoq assigiinngitsigisinnaassanersoq. Aali imertagarsi. Eqqaamallugu kisianni qungujulaneq qiimanerlu akuutissani pingaarnerpaat tulleraat soorunami siullerpaajuvoq Kajaasa Live. Siullermik qivialaariarutsigu una imeq assorsuaq maajunnartoq inuinnaat amerlasuut imertagaat. Tassa aajuna imeq upperinngikkussinga. Upperisariaqarpoq ilumoorpoq sallunngilara. Aajuna imeq kuuffimminngaanniit imertagarsi kammannguakka. Assorujussuaq ajuusaarnarpoq imeq taama ullutsinni. Kajortigilersimaqimmat minnerunngitsumik avannaani qimuttunik qimmillit assorsuaq piumaffigerusuppakka. Imeq kuuffimmi imertarunnaaqqikkulugu. Assorujussuaq aamma snescootererfiusuni, biilerfiusunilu allaat maani Nuummi. Imeq kuuffimminngaanniit imerunnaarsiuk aajuna. Kuliinnaavoq. Kuldioxid tassaavoq ulorianarnerpaaq nunarsuarmi. Kuldioxid periodiske systemimi kemikalia nummer seksiuvoq. Taannalu ullut tamaasa imertarparput. Ilissi inuinnaat. Takunaariarsiuk kuldioxidimik qanoq imeqartiginersoq. Ilissi pillusi isiginnaartut. Imeq kuuffimmeersoq misililaassavara. Innersuutigerusunnginnerpaarpaarpaarpaavara imeq kuuffimminngaanneersoq imertassagissi. Kisiannili aajuna kusanarnerugaluaqisoq. Kisiannili oqaluttuassartaqarpoq aamma aajuna aput aanikoq asasakka inuinnaat minnerunngitsumik pisisartuutikka. Qaasa Live. Kuuffimminngaanneersuunngilaq apummik aallernikuuvunga aamma aaseerujorpunga apummik aput aakkaangami sunngortarnersoq paaserusukkussiuk. Qaasa Live aperisinnaavarsi. Aap, aperisoqarpoq. Aap, aput aakkaangami H2O-nngortarpoq. Hydrogeni oxygenillu kamajileraangamik H2O-nngortarpoq. Tassa H2O tassaavoq imeq. Mamarnerujussuuvoq kisianni iissanngilara quartanaqimmat. Taamaattumik innersuutigerusuppara kammalaatikka Qaasa Live-imik atuisut. Aajuna Qaasa imeq. Qaja ernga. Taama taasarpara. Aap, takuneqarsinnaavoq qorsorpaluttunngungajalersimagaluartoq. Kisianni nikallungassanngilasi qorsuk qalipaat peqqinnarnerpaavoq. Qaasa imeq sanasarpara. Kuumminngaanniit nunatsinni maani kuummi imertariarlunga. Imeq Qaasanik akusarpara ukiullu pingasut uninngaterujoorlugu. Aap, ukiut pingasut ilumoortumik tusaavusi. Qaasa imernga taanna sutigut tamatigut timit salissinnaavaa Noah tamaat tikillugu bakteriaarullugu. Taamaattumik Qaasap ernga Qaasa Live sinnerlugu imaattunnguamik imertarit. Aap, imaaliallaannarassaanngilaq taamaattumik uannut saaffiginnillutit Qaasa Live Qaasap ernga pisiarisinnaavat. Misililaartigu qanoq peqataatiginersoq. Wow! Live! Live! Aajuna Qaasap ernga aatsaat nukissanik tunisisoq. Nujat qaqortut qernertikkumaarput, kiutit sungaartut qaqortikkumaarput. Taamaattumik hej, hej. Qaasap ernga imertaruk. Iluaqutaavoq, isaruaqarnikuugaluarpunga eqqaamallugu, isarussakka tussaarnikuuakka, 90 kilo katannikuuara, aap, ilumoorpoq, 90 kilo katannikuuara, taamaattumik 36 ukioqaraluarlunga allaanngivikkama 18 ukiulik, aap. Eqqaamallugu ulloq nuannersuuvoq, ullumikkut ulloq nuannerpallaaqaaq, eqqaasiinnarusuppakka, takorloorsinnaagukku, piviusunngortissinnaavat, ulloq nammineq pigaat, atorluariuk. Illit Qaasa imeq qanoruna taanerpaa taamarsuaq. Ha? Taamarsuaq illit pisiarissagaluarpiuk? Ja, Qaasa imeq. Sooruna imeq kuuginnarpoq akeqanngilaq nunatsinni. Ilami misilikkusussagaluarpara peqqinnarpat soorlu ingammik Qaasaminngaanneerpoq. Qaasa tea soorlu taakku ilaa. Kalaallit imertagaat nalinginnaanerussaq aamma taakku peqqinnartarput. Taanna naatsuutigisinnaavara Qaasa imeq peqqinnarsuaq. Nunattapi. Okay. Nå. Katri. Ja. Allattoqarnikuuvoq. Siuttoq ilatuassavat. Taamatut tulleriiaaqqissaarnikuuakka. Neriuppunga kukkussanik. Aappaa atuffarlunnarnerugama illit atuassavat. Kaatakka. Qulequtaat Kaapa, Adam Ivan aamma Qillannguaq. Haluukkut. Haluu. Siullermik isiginnaarlusi nuannertaqaasi taalu. Torrak. Kaapamut siunersuivoq. NC-mi tusaamasarsuagut Qaasa Live misileraatitsissutigisinnaavisigit? Hej. Adam Ivanimut. Unnia Hotel Hans Egedemi ineeraq. Normua taava. Malussarfigisaraat. Ikisiminik ingerlasoq takuneqartarsimasoq kingornalugooq takunnittut silaminnik silaaruttarsimallutik. Malugisiuk piviusuunngimmat, HH Hotel Hans Egedemi unnuisartut amerlasarunarmata pissanganarsaartilaarlugu allalaarpunga. Nå, piviusuunngikkaluartoq kisianni. Isumassarsititsisoq. Torragaakka. Ila. Aamma Qillannguamut. Qillannguup sakiassuani tulluusimaarutigisaqai. Imarmummita vinterbadersinnaanerluni. Kaa torrakkut vinterbadertoq. Uummaasiit takorluulereerpaa. Siumassuutit nuanni. Ja. Immaqa tassa eqqarsaatigeqqilaassavagut. Ila. Tassami. Ajorpallaanngillat. Torrak siunersuisoq. Nuanni. Illit. Uanga una. Atuarus. Killinnguaq uanga nalunnginnakku assiusoq. Aa, tuussara. Tusarnaa, una atuassavara. Nassiussisoq. Tassa qulequtalersimavaa. Senior Wow Wow. Allapporlu, haluu Senior Wow Wow. Haluu, qujanarlu allakkannut. Aajuna, ajunngilasi. Aap, ajunngilagut, ila. Ila, ja. Aap, aap, ajunngilagut. Uagut maani ajunngilagut. Bente Maria K. Thorning Tasiilaminngaanneerpunga. Apererusullungaana allattunga. Senior Wow Wow aallakaatittaleqqaarmat nuannertartigisoq. Pulaartoqartaraangassi inuusuttunik isaasalerlugu nuimasunik. Smiley. Qaqugumitta pulaartoqaqqittalissavisi? Aliikkutaanerusarnermut. Smiley taamaattoq. Nuannertaqaasi raatiukkullu aamma aallakaatitsisarnisit. Aliikkutaaqaat. Ajunnginniarisi neriuppungalu Senior Wow Wow unissanngitsoq. Inuulluaqqusillunga Bente Maria K. Thorning Tasiilaq. Hej. Hej. Tasiilami punngiarnaalaartortimagai Senior Wow Wow, termiligami aamma. Torrak, torrak, pulaartoqartikkusuttaraatigut. Tassa ilumoorpoq, nuannernerusarpoq pulaartoqartarluni. Ila. Kisianni tassa sæsonikkaarlugu, sammivilimmik sanasarpugut. Massakkut ukiut nutaaminngaanniit aasarnissaata tungaanut maaniittarpugut marluinnaalluta. Kisianni pilersaaruteqarpugut aamma nutaamik. Aasarsiorerutta nutaamik aallartitsisussaavugut. Ja. Taanna kisianni suli eqqartorparput, aamma saqqummiussinnaanngikkallarparput. Taamaattumik qujanarsuaq isumaqaravit pulaartoqartaraangat nuannernerusartoq, uagut aamma nuannarinerusarparput pulaartoqarluta. Ima ataqatigiissaarnitsinni arlaatigut. Ila. Ingerlassinnaavarput taanna, siunnersuut. Una asseq. Qanoruna. Nå, una. Siunertariga. Asseq una. Nassiussisoqarami e-mailitsinnut www@knr.gl-imut. Oqarluni. Ja. Uangagooq dobbeltgængereqartunga. Aa, tassa, una umeqanngitsoq. Aa, tassami kisianni aamma isikkua, isaruai, uangaanngitsoq. Ei, assigiinngilasi. Ila. Ja. Kingullermik immaqa Adam Ivan torranneroorluni. Kisianni torrak. Ja. Kisianni ila. Ja, immaqa. Una aamma kisianni ila. Allaana. Allaana. Ja, ja. Illimmi kinangali? Katrin kinanganersoq. Ujarniarsiuk. Naamik. Google-ikkut. Naa. Nassiullugulu. Aamma takulaarniassavarput illit arlaannik assigunersatit. Tassa. Tassa. Immaqami. Allaanngikkaluarpoq illit taanna Junior Wow Wow-miittarpoq. Aa, ila, assigiitittarpaa Junior Wow Wow-miittartut. Kammakkuuna Senior Wow Wow naammassiniartariaqalerparput. Kisianni Qillannguaq pivarput. Tassami naam kingulliit. Aa, okay. Poorskiferialaarta. Yes. Qillannguaq. Susussaanersortut. Qillannguaq arsalerisussaava. Arsalerisussaava. Katakissarsi arsalerillaqqippaat maani. Ja. Qillannguaq arsalerissaq takulaariartigu. Kinami taava arsalereqatiginiaraa? Ila. Liverpool, You Never Walk Alone. Suna tamaat periarfissaq ammatippara. Snapchatteqarpunga, Qillannguaq. Totalt mangel, mand. Millioner, millioner, hej. Snapperusukku periarfissaq ammappa. Sakiassuak takusarpisi? Joe! Nassitsisarnerpaaq arsartartut nerisartaat Liverpoolikkut. Wow! Sulerivit? Ullugiisamaan! Ullumikkut unammissuit, ullumikkut match day! Kikkuunermi? Bournemouth-ikkullu. Kisianni uagut tungitsinninngaanniit ortikiisa. Taamaattumik ullumikkut freerpugut. Ujuaannaat utaqqerujooriga, arsaqatigerujoorniarlugu. Ujuaannaassuaq sulinngiffeqartitaat suliffimmininngaanniit. Ullut 14-inngooq eqqissisimaassagami. Seeqquaniittoraasiit skruikassuk katassanngorsimassaaq. Naa, ujuaannaat takkutissavaa. Takkutissaaq maani. Takkuppat ai. Soorunami takkutissaaq, kammagittuunini taamaammat, kammagiit ikioqatigiittarput. Taamaalerlugu. Taa takussavat. Aputeqaruloorama. Ujuaannaat neriorsuinikuuvoq. Oqarfigaakka ai. Ortileruit ikiussavakkit imaassinnaavoq sulileqqinngiinnartutit. Peqaasa. Ortit ingerlalluarpaat. Saamik naalagaq. Takulaarsiuk. Isiginnassannut takusinnaavisiuk? Helikopteris. Allaanngimmat Rambo-filmi aallartilersoq. Qoriartuuk. Qanga arsataaravit? Qugara. Nutaavissaq Premier League 2017. Allattuaannartoq. Kikkunuku? Ha? Kikkunuku? Sorlauna. Julian. Anne Marie. Naamik ujuaannaat? Ha? Naamik ujuaannaat? Siaal ujuaannaassuaq. Aggereersimasuupput taama pisoqarsimanavinngaluarpoq. Kisianni imaalivoq. Ilumoortumik qujaniaat livsstilsforsikringeqarama. Ring til ujuaannaat. Åh, luksus. Åh! Sialussuaq, sumiippit? Ilumoortumik. Qanoq aamma. Come on, taavami. Fire, maanna utaqqigaluarpakka tassa isumaqatigiinnissaq. Arsakassaq taanna iluatsinnikuugaluarpaa tassami. Pisiarinikuugaluarpaa. Nutaajoruuloq. Taami ai, alakkaas sorlermi? Khartoum. Taakanias, takuliuk. Oj. Ai, ujuaannaassuaq. Seeqquakka katatallassimasut ornilerluni. Quangajassimamam, quasakka. Seeqquani katallassimammata aatissimavoq ambulancenut. Manchesterit angerlarsimaffianut. Napparsimammat Khartoum isileraanni, qulaani allaqqasarpoq. Glory, glory, Man United. Skadestue. Luksus. Takuliuk, pingasaajartulaartoq. Uku ujuaannaat takunngikkipput. Ila issanngiitigalugu taanna ujuaannaat eqqartortuaannagara. Ujuaannaat qanoq takorloortarpiuk? Mikisoq, saluttoq. Simertoq. Simertoq. Niua aappaa tusiaasattoq qanoq una. Ia. Skrueqaruloortoq. Soorlu aatsaannguaq paasigipput. Taava qarliit angigillugit soorlu atitassit angigiisallugit. Qanoq pinerpoq takorloortarpa. Aniaquaraarali. Nasalik. Taama kisianni immaqamas qillannguat angitigisoq. Imaluunniit angineq, ingasannik. Angineq. Asukiaq. Nalunaaq. Neriuppugut ulloq arlaanni qillannguup ujuaannaassuaq takutilaarumaarpaa kinaanersoq. Ila. Nå. Paasersissaarmat. Poorskisiorluarisi. Nå. Tassa maanna killittariaqalerpugut. Aamma allaaqarnissarsi eqqaamallugu uunga allassinnaavusi. Poorskisiorluarisi. Poorskisiorluarisi. Taanna. Bye. God påske. God påske.